Umphathiswa wezophuhliso loluntu eMpuma Koloni uSiphokazi Lusithi ukhuphe umyalelo ongqingqwa kwabo baphazamisana nenkqubo yokunikezelwa kweepasile zokutya. Umphathiswa bendwendwela isixeko esimbaxa seNelson Mandela Bay eBhayi yokujonga inkqubo ye-arhente ye-SASSA yokunikezela ngeepasile zokutya kubantu abangathathi ntweni. Izolo amapolisa ayasebenzisa i-stun grenades ukuchitha iqela labantu bebekhalazela ukuba nedolo koceba basemthatha kule nkqubo yokunikezela ngokutya. Le arhente yezibonelelo zikarhulumente zendodla ibekele bucala imali engange-45 yezigidi zeerandi ukujongana le nkqubo kweli phondo laseMpuma Koloni. Ngabantu abangaphezu kwama-33 amawaka abazokuthi baxhamle ekunikezelweni kokutya. Abantu esithethe abafumanisa into bangaba bayayi-abhuyuza le process sizawubabamba msasazi. Sifuna ukucenga abantu bakuthi into yoba imali incinci kunesidingo. Kuyanyanzeleka into bangaba umntu ofumana ii-services zikarhulumente ibe ngumntu odizevayo. Isithili ngasinye sithi sinike umlinganiselo wokutya ngenani leewadi ezikweso sithili kwaye ngabantu abathile abazokuthi baxhamle kule nkqubo. Abantu abajongane nendlala ekuhlaleni apho kungekho nto ingenayo ingeniso kwaphela kwelo khaya, apho abantu bajongene nendlala ebatya ubusuku nemini. Okwesibini, kukho abantu abenze izicelo kule arhente yethu yendodla. Le nkxaso ifike ngethuba elihle. Ndiziva ndivuyile kwaye izandinceda because bendingathathi ntweni. We say thank you for the food parcels because they're in our house. We don't have food to eat. Abantu abangaphezu kwama-4,000 kwisixeko saseNelson Mandela Bay ekulindele ukuba kunikezelwe ukutya kubo. Le nkqubo iza kuqhuba kude kube ngeLwesihlanu. Ngomso kuza kunikezelwa kwilokishi yaseZwide, eTinarha kunye naseWoma. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi Ngqina ndiseBhayi.